Si sufrís de bruxismo o apretás mucho los dientes, si estás tensionado y toda esta zona te molesta, te duele, hacé este ejercicio. Primero vamos a conectar con la respiración, bajamos los hombros, relajamos, movemos para los costados. Empiezo a inhalar y exhalar. Para un lado, para el otro. Con ojos cerrados uno se relaja más. Conectamos con la respiración, llevando la respiración bien al abdomen. Inhalo y exhalo. Ahora relajo la boca, la dejo caer y hablo con la voz en off. Relajo la mandíbula, la dejo caer, empiezo a movilizar lentamente hacia un lado, hacia el otro, pequeños y sutiles movimientos, abriendo y cerrando, descongestionando la tensión que hay en la mandíbula. Y vamos también a hacer pequeños masajes, comenzando desde atrás, desde las orejas hacia la mandíbula. Circular, movimientos suaves, sí, despacito, que sentimos cómo nos llevan relajación, liberación de tanta tensión que tenemos en esa zona. Despacio. Sentimos la relajación, conectamos con la respiración. Hacelo especialmente antes de irte a dormir o cuando veas que durante el día también estás apretando los dientes. Y para comprometerte con este ejercicio, escribime en comentarios si lo voy a hacer.